Näed. Kui midagi on võimalik perfektsionismine lihvida, siis sellel hooajal on selleks õlivahetus. Volvo Penta MD5A. No, 5-6 korda ikka olen õli vahetanud. Peaspetsialist siin töötab, vanem vänt. Loomulikult. No, kus sellega küll käidud on? Võrakeeli ta on veits kõbõr. No. Laiastust, tegelikult on... ei ole kõige hullem. No, mida ma... pind ei olegi väga hull, eh? Ei ole. Mida ma kartsin, on see, et see rooste välja lööb. No, siit natuke on löönd. See on ilmselt see, et on pihta saanud, seal on käidud kuskil või seda esimest äärt tuleb parandada. Madisele naeratsõin, me väga täname. Suur kaus on muideks. Jalg siin jälle. Selka, siin on lahti, tiik on, kuidas nii kõver saab olla, seda ma ei tea. Aga nagu oleks siia üles vastu käinud, kus ta võimalik on, ei tea. No, lisaks on karbid, leiutised. Nii, see poht on selline. See hunnjaa täitsa ära. Nüüd liigub niimoodi, et äkki siis on siia tiivik vastu käinud. No nii, sai pestud ja tehtud, sai nii siis. Teiselt poolt niimoodi. Nii, kiilu esimene serv on siis selline. Ja muud nagu väga äda jäle, no on see lugu selle propelleriga on. Sõugruviga.